koj tus ntsuj plig ya plho mus ntuj ceeb tsheej tau txoj sia. Thov kom koj lub cev daim tawv cev ntaj ntsug hloov thiab tso kev txhaum kev puas tsuaj pov ntuj twg. Ntawm sab nqaij tawv cia dab ev dab tej kev txhaum kev tuag uas dab siv koj mus ua txhaum, yam tsis dawb huv thiab yam tsis ncaj ncees. Yog leej twg los mloog cov lus ntawm no, mas nco ntsoov hais tias tsis txhob thuam tsis txhob tawm tsam koj thiaj tsis raug txim. Cov lus kuv hais no nyob rau hauv Yauhas tshooj 15 nqe 1 mus tag nrho nqe 17 lawm. Yog li ntawd txhua lo lus kuv tham kuv hais no yog muab txoj lus tuaj hais tuaj txhawb qhia tus niam tsev ntseeg tus txiv tsev ntseeg, tus tub hluas ntseeg, tus ntxhais hluas ntseeg. Yog koj yog Yexus Khetos tus ntxhais tus tub lawm, yog koj tau pom daim duab no yog piv txog Yexus txoj lus. Nco ntsoov Yexus Khetos yog lub hauv paus tseem txiv hmab. Yog li peb yuav cov ceg txiv hmab yog peb txua ntawm Yexus, peb txi txiv ncw, ces peb lub neej tawg paj txi txiv ntawm txoj kev ntseeg. Peb yuav ua lub neej kaj siab lug ntawm sab ntsuj plig, kaj siab lug ntawm sab nqaij tawv. Ib tsoom kwv tij, tsoom viv ncaus, tsoom phooj ywg hlub mov tshua, yog li ntawd thaum koj los mloog cov lus no, yog hauv koj lub cev nqaij daim tawv roj ntsha, yog koj tsis muaj dab tswj dab kav mas koj mloog tau kaj siab lug. Tiam sis yog thaum hauv koj lub siab lub plawv yog muaj yeeb ncuab dab ntxwg nyoog, Xatas cov qhev twg nkaum hauv koj lub plawv ces koj mloog ces koj tab tom tsheej tsheej ntag. Hais lias! Yog tus neeg los mloog cov lus ntawm no, ua rau nws nyuaj siab, ua rau nws txhawj nws ntshai, tus ntawd qhia koj paub tias hauv koj lub cev tseem muaj yeeb ncuab dab ntxwg tswj kav koj cev nqaij tawv roj ntsha. Amees. Yog li ntawd, nco qab ntsoov hais tias Tswv Yexus Khetos thiaj yog tus hlub koj hlub kuv, pab koj pab kuv, cawm koj cawm kuv, zam koj tej kev txhaum zam kuv tej kev txhaum, thiab zam koj lub txim zam kuv lub txim. Yexus cov ntshav saum tus ntoo khaub lig yog kev zam txim mus ib txhis. Yog li ntawd Yexus Khetos lub kaus mom xub paug saum taub hau ntawd yog qhia tau hais tias yog Yexus tab tom kho peb lub paj hlwb taub hau kev xav kom zoo. Yog li ntawd Yexus Khetos nws cov qhov ntsia tes qhov ntsia hlau sab xis sab laug nco ntsoov yog los ntxuav thiab los kho peb ob txhais tes mus ntaus neeg thiab tua neeg kom dawb huv ua neeg ncaj ncees. Yog Yexus Khetos lub cev uas lub qhov ntsis mus hmuv ntawm sab tav to ntshua, yog nco ntsoov hais tias yog Yexus cov ntshav thiab dej ntws los sib laim yog ntxuav peb tej kev txhaum uas peb lub siab lub plawv xav kev phem kev qias kev nkauj kev nraug, nraug kev dag kev ntxias tawg mus pov ntuj tawg. Yexus ob txhais ko taw mag ntsia hlau ntsia ntawd qhia kom koj to taub kuv to taub, koj nkag siab kuv nkag siab nkag plawv hais tias yog qhia hais tias ob txhais ko taw ntawd ntsia hlau ntsia teeb ntawd sab xis sab laug yog ob txhais ko taw ncaws tib neeg, ncaws tsooj ncaws tog, los yog ncaws tej tsiaj thu, los yog ncaws poj niam tub se, ncaws koj tus poj niam koj tus txiv, cov no yog kev txhaum kev tuag. Yexus thiaj raug ntsia li ntawd. Hais yam dab poob ntuj tawg tas. Amees. Yog li ntawd nco qab ntsoov kuv nta khaub ncaws cua los txhawb koj kev ntseeg, txhawb kuv kev ntseeg. Yog li ntawd nco qab ntsoov mloog cov lus no, yog hauv koj tus uas tsis muaj dab ntxwg nyoog tswj kav lawm, thov kom tus ntawd tau txais kev kaj siab lug. Ho yog tus muaj dab tswj kav los kom tus ntawd cia li dim dab ntxwg nyoog 103 txoj saw hlau khi kom tu tag nrho mus los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Hais yam, yog li ntawd, leej txiv koj rau qhuas koj, yog leej twg los mloog koj txoj lus cawm nws txoj sia, uas yog Yexus yog tsob tseem txiv hmab ntawd lawm, thov kom tus ntawd lub neej txi txiv tawg paj ciaj sia ib yam li daim duab uas hauv txoj lus cawm nws txoj sia no. Tsis hais yog tus tub hluas ntxhais hluas, Tus niam tsev txiv tsev.